Bonzour, breaking news prezante par momem. Vicky Chan Corona, nou artis amerikin lokal, Sinanwa, pa finn resi, koumadir, retourn so lakaz. Li finn konpran nou langaz kreol, li finn resi tir enn nouvo sante ki apel Turkey Bread, an franse, rekin dipin. Li finn inspire par nou bann rekin vilazwa ki trouv dan larivier Architon Donis. Ena boukou bann zenn lokal ki pe resi gagn zot lavi par sa bann rekin ki viv dan nou larivier fad la. Nou artis amerikin finn invit mwa koumsi pou partisipe dan so klip. An atandan, nou ena enn mesaz pou fer pase. Ena enn kilot, enn kilot ble lastik blan, labraget rouz ki finn reste a Tikaray. Si kikenn, seki kone sa pou li, li kapav vinn pas pran. Pou ena rekonpans, mem si zafer la pou limem. Donk, mo amenn zot al dekouver sa nouvo klip la. Apresie. Bienvenue au YouTube channel Makinini. Yeah, yeah, yeah. Gramatin, mo leve, mo al aste dipin, kout baskin, mo tire, avek enn gro pipin. Pal kas titin, dan kwin basin. Ena enn ti rekin, mo fer salmi rekin, mo met dan dipin, mo met gramatin. Dipin rekin, rekin dipin, dipin rekin, rekin dipin, dipin, dipin rekin, rekin, rekin. Rekin, rekin, dipin, rekin, dipin, rekin, rekin, dipin, rekin, dipin. Dipin rekin, rekin dipin.